Nelibirta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Biswanath Karbi Live Kelangwer Kasing Honarat Do Anaphan Kardom Nang Pajireglo Kardom Tane Pini Arsik Jeda Birta Norangton Panajita Rusem Sonsing Ingti Amekichi Ingdeng Troxy Kebrapli Kachiki Morni Pachitonsi Manja Press Club Atum Patirpi Ponsi Manja Town Arlo Dashbin Keron Lapen Kapang Thirasai Kerengpon Pini thang achiklo ni phai engkoira nerkep urmi arni Rusem Sonsing Ingti Amekichi Ingdeng Troxy Kebrapli Kachiki Morni Pachitondonsi Manja Town Arlo Manja Press Club Akongchun Bang Mongol Sing Ingti Ahin Pen Japon Lensi Press Club Abitung Atum Pen Dashbin Keron Lapen Kapang Thirasai Kerengpon Manja Press Club Pen Kemang Pon Lake Manja Ahiti Arlo Keter Ke Erhi Hui Power Jam Jedat Pen Bangso Dashbin Along Si Power Erjia Pansi Kemang Padupondo Lason si Pini la bangso Dashbin Keron Ajai Mekalong Kachitong Dun Lake Manja Press Club Akongchun Bang Mongol Sing Ingti Dun Mepu Indrajit Teron Hilson Rongphar Rapchun Bang Joy Singh Senar Amir Be Pengchun Bang Juneson Rongpi Dihin Rimbang Elvin Timung Probison Pro Sai Hemchun Bang Rajesh Hanse Dihin Rimbang Pi Momita Timung Pi Sumitra Teron Pi Lapen Kaike Nang Cherap Nang Chito Dun Ver Chengbong Rongpi Deuri Rajesh Kro Sitame Nang Chitong Dun Pen Bangso Sai Mesen Pen Pachun Ponlo Pini la bangso Ke Klem Kedam Along Manja Osi Monju Gogoi Ahin Pen Manja Press Club Aphan RD Dojot Pen Kacherap Kachitola Pen Parta Kachoro Sitame Pajir Dunlo Lason si Pini Rusem Sonsing Ingti Amekichi Ingdeng Troxy Kebrapli Kachiki Morni Pachiton Donsi Manja Press Club Pen Manja Ahiti Along Dashbin Keron Lapen Kapang Thirasai Mesen Me Pen Pachun Ponlo Manja News Channel ধন্যবাদ জনাইছো তেওঁলোকে যেটো পদক্ষেপ লৈছে Manja বজাৰখন ক্লিন হৈ থাকিব লাগে তেওঁলোকে ডাস্টবিন যেনেকে ডাস্টবিন ডিস্ট্ৰিবিউট কৰি ৰাখিছে তাতে সকলোৱে যাতে জাবৰ জোথৰ বেয়া সামগ্ৰী ডাস্টবিনত পেলায় ৰাস্তাই পদূলি যাতে জাবৰ জোথৰ নেপেলায় আৰু তেওঁলোকলৈ মই অশেষ ধন্যবাদ জনাইছো এইখিনি পদক্ষেপ লোৱাৰ কাৰণে থেংক ইউ ডাস্টবিন জনাং পুকানিতুম এক্সিকিউটিভ লঞ্চ পাপাস পনা টেংপেন পিনি 28 আর্নি Samson Sing Inti Dead University along Pachiton Nunsi itum Manja area along tins tame la Manja Bazar town area itum dustbin kiron la kunat chikichi ki ongma hadak situ ron pono kasi ningarong pig lo la jela puson kam itum ki papling pono pot kasi la sona thalong sin itum dak Manja PS pun tame itum lo cooperation dolo cooperate dolo apen itum mesen pen pichul pono lo Karbi Anglong Manja Pen Momita Timung Pi Report Biswanath Karbi Live Tangte Pini Adun Thua Berta Non Putarang Ton Pen Arjikta Rusem Sonsing Ingti Karli Arni Ingdeng Troxy Kebrapli Kachikimo Arni Pachiton Donsi Nili Press Club Atum Kachikimo Amilur Kekaidun Lakhain Koira Phon Nilip MSC constituency के पार्लो चौकी होला Nilip Press Club में थांग साई हेमलोंग फेरांकी के दो आना तुम पेन चितोंग पेट पेन पिनी थांग चिकलो निफाई एंकोइरा नेरकेप उर्मी आर्नी अता परफाई केप अपर मलम पेन Rusem Sonsing Ingti Aphan Kachikimo Amilur के काइपोन Pirthe Sining Ahem Phuke Arnam Henlo Pirthe Emek Pen ke Theklong Lok Arnam ke Epe Lapen Epo Henlo Lapen Karbi Akhe Atum Apoke Rusem Sonsing Ingti Henlo Kedam tang ningkan Surihinira Engkoira isi ningkan pen Nilip Press Club Amahang Patek Det Pen Chuning Pen Pineng Phongni An Pherangki Atum Chingrum Pet Pen Karbenglong District Council Ekiwan Pi Vek Abangphu Rusem Sonsing Ingti Aphan Chikimo Asai Dengponlong Pemelo Pinila bangso Kachikimo Ame along Nilip Press Club Ame Pu Samson Ingti Ahin Pensi Rusem Sonsing Ingti Aphan Kachikimo Amelur Keke Japon Linsi Pherangke Abang Putin Pen Melur Kaipon Rinti Si Nilip Press Club Abilisar Elison Timong Ahin Pen Rusem Sonsing Ingti Aphan Karbia Ke Atum Kaike Arnita Chikimo Wer Nangji Pu Alam The RD Piponsi Alang Li Kai Alamo Jumisen Pen Than Pachinipon Pini la bangso Kachikimo Asai Ajai Mek Mesen Me At Pen Hadak Araratum La Pen Ke Theki Dingatum Chetong Dun Ajok Davinson Ahin Pen Si Kaduk Awe Phanta Kachoro Ajai Mek Parupondo La Pen Sarthebe Edson Teron La Pen Kapre Kaduk Awe Nilip Press Club Asongja Po Atum Chetong Pet Pen Rusem Sonsing Ingti Akarjong Sining Hemreng Me Ke Dodun Long Pa Meji Aphan Minute Isi Ing Samri Pen Chikimo Ponsi La Bangso Ame Mesen Pen Pachun Pondo
ru Samson Singh ki thiar ni kachike modam nili press club hoi pen isi bangke pini nilitum kopai ke me alangli Karbi Anglong Autonomous Council pu pini nilitum chipudulong alangli ke damtang ilitum aphan Mikil Hills ekewan pipen na joksi pini nilitum Karbi Anglong Autonomous Council pu chipulong lo lasi nili press club hoi pen ke alangli ke claim ke damason ke nilitum claim tekte oi kisitame nilitum ninga klong pen alangli phan ke chikemo pen alangli karjong sining hemring me alangli ke dudulong ji aphan sipini nilitum alangli phan kasau gata porstame nilitum mena sai hemlong nili press club sai hemlong nili press club ke jatum pen nilitum alangli phan pini ingdeng troxy kebra pli alangli phan ke chikemo angdeng nilitum enpon lo lasi pini nilitum nili press club hoi pen tabang so angdeng ke andam ke alangli phan ke chikomo pudat kali alangli phan alangli kengkam alangli keng bota tengsil tu ke pini Karbi Anglong arat anke lason si litum claim dam nangji pipot ma pute alangli claim pipen pini litum stame nangli nili stame Karbi puji pudulong ke alangli job joinil la lasi litum la ansu se jong si litum alangli keng bota teng alangli ki claim ke dama teng yong si litum Charlie dun dok te litum la ansu se si Karbi Anglong ching thur da lasi pini nili kipu dam kang tong ke lahan lo iltum Karbi Anglong Karbi lapen ona Karbi ke doan sitame Samson Singh ru Samson Singh alangli ki thiar ni ki chike modam ke iltum organization tum chot kali den ji political organization chot kali den ji lapen social organization chot kali den student organization chot kali den iltum ahem sipini ru Samson Singh phan ke iltum alangli phan ke chike modam ji lapen ansu sesi alang li karjong ke jok wan ke joy wan ke long ji phan alang di phan ilitum arna mardom pi poneng ji la pen la son dak taxi ilitum non ke dobom lang stame la ansu se Karbi Anglong ching thur ji phan bang ke ilitum stame alang li men pen ilitum stame ken kam che jornang ji lai the thini nili pini ru Samson Singh kithi mate ingdeng troxy ke repli kithi ke chikemo arni amen pen ni la pan si ni je dam pen si ni lam thing pen kon Karbi Anglong apu made Samson Singh ke kado beda sini lo nasi Samson Singh phan ke ili tum Karbi khai tum ke chikimu vek nang ji nasi ni tum pini pen tuning pen tum pang seng lo pen peneng ani tum phong nian ke chok lo pini nasi kado beda khai tum tame Karbi khai itum dhorong la pen political amen pen kali pin pen itum Samson Singh phan bang chikimu vek nang ji the itum apan district council lang awan pi vek abang phan lo la chetenge jar pulang itum khai tum dai du kong ji lan Karbi Anglong choki hola pen O'Neill Rongphan report Biswanath Karbi Live tang te pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjekha Rong thelu ahawar ke parlo kangnep terona rong asar onsing terona hem sining richo mate chojun karkli mesen pen kapachun pon Borjan constituency ke parlo rong thelu ahawar kangnep terona rong mate amethang rong asar ahem sining richo ke thok kejir mate chojun karkli mesen pen kapachun pon rong asar asopo onsing teron pen nang than pachini dona tengke chojun karkli pon ke asar bura abo phong kijut silo lasi kebangji ahut jongsi chojun karkli mate sining richo aphan thokjir ji pulotangte onsing teron abo phongsi charja ponang pohuta nangthan pachinidon lapen karkli ponalongke bomut bokanta mesen par parvi pensi angtar nangthan ponlo lapen arnam ke the chor krehini do sitame nelitumke tarsinga chora banglo puta nangthan pachinidon bangso sining richo aphan ke thokjir ponalong ke chitongdon borjan KCS amepu jonasing teron ahin pen sitame ferangke athengno lamthe nang pachinidon lapen Rada sai klem bang bapuram rong pi sitame chetongdo lason si rong thelu ahawar ke parlo kangnep terona rong asar onsing terona hem sining richo mate chojun karkle mesen pen pachun ponlo ini hem kangnep teron ahem arong ini onsing teron ini popongona hamdana nang kasi thok chijir iti gumur bukan same
lau ponga abu abang ke par apen harata abang ke parvi lapen nam ke ia bang ke parvi la an mangke gilni romasa ala sarau pianda par ela lapen su nilitung non pinyan niliga tilong mangke nilitung la maksu ahemangtar mangke nitum la tarsing atol abu khong lai si ilok cholo anke la tarsing sarai rage Karbi Anglong manja pen momitati mungpi report Biswanath Karbi Live. Tang te pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjikha. Assam University Difu campus ahin pen sitame Ru Samson Singh ingti Karli ingdeng troxy kebrapli kachikimo arni pachiton donsi kachikimo amelur ke kaidon. Pini thang ni phai engkoi raner cap urmi arni ada porphai sir cap apor malam pen Assam University Difu campus ahin pen Ru Samson Singh ingti aphan chikimo asai kedengdo Pini bangso kachikimo asaya jai mekalong aluhi aman pen kachitong don lake Professor Sibasis Bisas Honorable Pro Vice Chancellor of Assam University Difu campus Paul B Chonjik Head of Department History lapen Dr Khokon Chandra Das Head of Department Political Science atum chetong don Bangso kachikimo asai tangdat pen PVC AUDC ahin pen Ru Samson Singh ingti alamo ke than pon lake alang like inut founder of Karbi Anglong lapen Karbi akhe apoholo puta than pachini pon lasonsi alang li kopisi Karbi arada phan ke klem pitekang ma lapen pini arni chikimo nangkok mapu alam theta than pachini pon Pini labangso asaya ja me kapatir pi pon lake Deban Singh Be Bisnu Terang Sukla Teron Sarhabe Kro Kleng Sarpotiso Brozen Hamse Dorson Ronghang lapen Ongdung student satum chetong don si bangso asai mesen pen pachun ponlo Karbi Anglong dogmoka pen Rukasen Kro report Biswanath Karbi Live Nana pini prime time abirta laan pen se kangton eklo Kado we phanta kurwang thula pen dome thakne